Күүстээх дьон буоларга тардыһыҥ, күүһү, билии, үөрэх биэрэрин умнумаҥ. Эһиги толкуйдаа оонньоо кый биэриини көрөҕүт. Студияҕа Олег Колесов үлэлиибин. Үтүө киэһэнэн. Бүгүн биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар эмиэ түөрт киһилээх команда ыйытыыга хоруйдуоҕа уонна билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ. Бу биһиги остуолбутугар олорон кэпсэтэн, ырытан эһиги хоруйдаргытын, ыйытыыларгытыгар хоруйдары биэриэхтэрэ. Толкуйдаа оонньоо кыай биэрии бүгүн эмиэ күндү көрөөччүлэрин күөх экран иннигэр түмэ тардар. Биһигини кытары бииргэ буолаҥҥыт, биһиги оонньуубутун көрөҥҥүт, билиигитин хаҥатыҥ, тэҥҥэ толкуйдаһыҥ, оонньооҥ уонна бэйэҕитигэр кыайыылаах буолуҥ диэн бар дьоммутун ыҥырабыт. Бастакы биэриибит, бастакы хамаандабытын бу студияҕа үөрэ-көтө ыҥырыаҕыҥ. Тэтимнээхтик, Эрэллээхтик, Эрчимнээхтик. Кыайыыга! Ура! Олус үчүгэй, тэтимнээхтик, эрчимнээхтик тэтим команда бүгүн бастакы оонньооччуларбыт буолаллар. Кинилэр бүгүн бары Хатас орто оскуолатын учууталлара, Хатас нэһилиэгин кэлэр кэнчээри ыччатын сырдыкка, кэрэҕэ үөрэтэр-такайар дьоммут буолаллар. Кинилэргэ кытары билиһиннэрэбит оонньуу хамаандатын хапытаана Надежда Маркова. Аха, Надежда Маркова Хатас орто оскуолатыгар англия тылын учууталынан үлэлиир. Кини кэнниттэн олорор Яна Викторовна Портнягина, англия тылын учуутала, уонна Варвара Николаевна Решетникова алын сүһүөх учуутала. Итиэннэ үс кэрэ куону кытары соҕотох эрбэрди бүгүн физкультура учуутала Василий Васильевич Тихонов кэлэн олороллор. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэн. Үтүө кэһэнэн. Хайда доҕотторун настроение хайдаҕай? Үчүгэй. Үчүгэй. Олус үчүгэй, онньууга бэлэм кэллигит. Бэлэм. Бэлэммит. Дьэ бүгүн учуутал дьон буоларгыт быһыытынан ыччаты кытары бодоруһа, оҕолору кытары тэҥҥэ үөрэ-көтө сылдьар дьон быһыытынан эдэрдии эрчимнээхтик оонньуургу буолуо диэн хардары биир бэйэм эрэнэ саныыбын уонна биһиги көрөөччүлэрбит биэрбит ыйытыыларыгар эһиги эмиэ харса суох хоруйдуоххут диэн хайдах эрэ сүүс төгүл эрэнэбин. Оннук буоллар үчүгэй буолуо этэ дьэ Надежда Яна арааһа эһигиттэн икки эҥиттэн биир ыйытыы буолара буолуо Англия тылын билии биллэн турар аан дойдуга аартыгын арыйыы буолар онуоха дьэ билиҥҥи ыччат арааһа интэриэһэ улааттаҕа буолуо. Дьэ хайдах хайдах оҕолор ылыналларый? Билигин былаана бу. Ата хайдах гыныахпыт иһин биир оскуола предмета буолан экзамен иһин биир биһиги барыбытыгар баар. Иккитин чөһүбэһалтан ИГЭ киирээр турар, ол иһин английскай тыл олох хайаан турар диэхпит. Интерес үрдээтэ олох биллэрдик уонна оҕолор шүйдик ылыналлар аха хайдах үөрэтэргиттэн хөбүлүллэр омукталаары ятын булай ди арадьыйаллар. Оҕолор омуктуу хаҥараллар да билин яна. Үчүгэйдик хаҥараллар. Омук дойдуларга сылдьыбыт оҕолор Ыр ырырҕаппаттар уже Чөбөтүк ылыналлар. Сөп үчүгэй. Дьэр алын сүһүөх учуутала Варвара быйыл хаһыс көлүөнэ ыччаты үөрэтэн эрэҕиний? Мин быйыл бэһис сылым. Уопсай учууталаабытым, бастакы выпустаахпын. Билин нуучча кылааһын үөрэтэбин. Нуучча кылааһын Нуучча кылааһа мине. Сөп, махтал дьэ уонна Василий физкультура учууталарын быһыытынан билиҥҥи оҕо эт-хаан өттүнэн төһө сайдыылаах диэн эн сыаналыыгыный микрофоҥҥа? Билиҥҥи оҕо уопсайынан бу олох тэтимнээхтик баран хайдыы бара турарын эбэстээн онтон оҕо иһин биир туга эт-хаан өттүнэн сайдыыта олус эмиэ тэҥҥэ тэтимнээхтик бу туох сайдыыны кытта тэҥҥэ баран иһэр диэххэ Сэмдьэ доҕотторчу курдук биһиги бүгүн Хатас орто оскуолатыгар үлэлии-хамныы сылдьар учууталларбыт оонньууларын көрүөхпүт. Оонньууга бэлэмҥит? Бэлэммит. Дьээрэлээхтик бэлэм буоллаххытынан бастакы ыйытыыга киирэбит. Бастакы ыйытыыны бүгүн Хаҥалас улууһун Покровскайтан Татьяна Емельянова ыйытар. Болҕойуҥ ыйытыы. Оҕолору холбоһон ыал буолбут аҕалар ким диэн буолалларый диэн. Бириэмэ барда. Оҕолоро холбоһон ыал буолбут аҕалар ким диэн буолалларый? Аҕа кынна диэн буолаллар да? Аҕа кынна, аҕа кынна. Эппиэптин биэрэхпин сөптө. Чөдү толкуйдаан. Ээ, сөптө кыдахан. Оҕолор холбоһон, оҕолоро холбоһон. Инилэр, атыттар, абаҕалар, атыттар, аҕа кынналар. Аҕа кынна диэн ким буолааччыный? Мин папам кытыгыр. Гриша. Аха, оннук курдук. Аҕа кынналар батта. Ото оҕолоро холбоспут дьон кинилэр А, Это бэбээдэргэ Тоо бээ. Бэбэлэр Сватьялар, там свекры, индиэби курдук буолар, нуччалыы. Оҕолору холбоһон, ыал буолбут аҕалар. Аа, икки паапалаах, мин кэргэним паапата, онно Женя паапата. Бэбэлэри тохторый. Сватья диэн чүөчэлэр, сватьялар чүөчэлэр, дээдьэлэрэ. Хахалыытын Хахалыыта. Күчүөттэ. Тай буолтах, обой буолтах, эһэ буолтах. Дьара бириэмэ бүттэ. Толкуйдуурга кэм кэрди бэриллибитэ. Надежда хапытаан быһыытынан бу ыйытыыга ким хоруй биэриэҕэй? Мин биэрэбин да бэйэм. Чэ бэйэҥ биэр. Аха. Толкуйдуу сатаатыбыт, гынан баран биир эппиэттээхпит, онтукабытыгар хим биир эрэмэппит гынан бэтэбит булаа дии. Этэҕит. Аа кынны диэхпитин баарабыт, гынан баран сыыһа быһалаах. Оттон эһиги тоҕо эрэлгэ суоҕуй? Аҕа кынна диэн күтү. Аҕа кынна диэн мин санаабар холобура мин кэргэним уонна мин аҕам иккиэн сыһыаннара дии саныыбын. Мин кэргэммэр мин аҕам Сөп, аҕа кынна диэн буолар. Онтон оҕолоро холбоһон ыал буолбут аҕалар, Икки аҕа кинилэр буолар. түҥүрдүү дьон буолаллар. Хомойуох сыыһа эһиги бэйэҕит аҕа кынна диэн хоруйдаан бараҥҥыт ол аҕа кынна диэн ким буоларын сөпкө эппиэттээтигит. Ол эрэн Татьяна ыйытыыта түҥүрдүү диэн буолар. Оттон кэргэннии буолбут оҕолор ийэлэрэ ходоҕойдор диэн. Ходоҕойдор түҥүрдүү диэн этэллэр. Аны билигин биһиэхэ хаартыскатын уонна распаанньатын эппэтэх Анаабыр улууһуттан Михаил диэн ааттаах көрөөччүбүт ыйытыы биэрэр. Ол иккис ыйытыыны болҕойуоҕуҥ. Саха сиригэр Власова диэн ааттаах быраҕыллыбыт бөһүөлэк хайа улууска баарый диэн. Саха сиригэр Власова диэн ааттаах быраҕыллыбыт бөһүөлэк хайа улууска баар? Бириэмэ барда. Власова иннаханар хоту им было дин. Анаабыр булан Власова. Власова. Ханнык улууска бар? Биһиэхэ яғны хоқ, уйаха алмаға суох. Аммаҕа хоох, Хаҥаласка хоох. Хаҥаласка хоох. Уон түөттэн түөт көҕүрээтэ. Анаабырга буотах быһылах уо. Тоҕус хал. Орто халымаайын хоҕо буолуо. Быраҕыллыбыт улаата билигин ким да билбэт да. Дин ааттаах Арай быраҕыллыбыт ньуччалыы ханна бөһүөлэк. бааллар дэриэбинэ аатах бар нам болоду партизан еген Графский берег диэн Ох, чугас теке чугас батах быраах уулус. Ханар Эжеген араас. мата. Усть Майя, Усть Нера, ингуду болу. Усть Ма, Усть Усть Нераға. Усть Нераға. Усть Нера буолла или Или ханныга им Хандыга им буолла. Тап Ханныган дуйен көрөбүтэ. ханныга диибитэ. Эппети ким бир Варя бир, Варя биттен көр. Василий микрофон ылан кыттас. Отур отур мен болдум. Туох диэбитэ? Усть Нера диэбитэ. Аха. Усть Нера. Время бүттэ. Дьэ, Надежда, бу хырыга ким хоруйдууруй? Бу хырыга эппиэккэ Варвара хоруйдаан Дьэ, Варя. Атын биһи ханаабытыгар Власова нууччалыы аат, ол иһин буллаана Усть Нера диэтибит. Точно билбэппит гынан баран. Усть Нераҕа. Усть Нера диэн онтон ханнык улус киинэ иччитигэр? Депутатскай да? Или Улус киинэ диир. Оттон эһиги Усть Нера диигит Усть Нера диэн улус киинэ. Аха, улууһун аата. Улууһун аата. Өймөкөөн. Тоҕо депутатскай батахта? Или Усть Нера Ото бэйэтинэн депутатскай диир булах улууһун аата ханнык иччитигэр? Депутатскай диир буллахпына Усть Усть Майя или Усть Нера? Тоҕо Усть Нера туох Өймөкөөн? Өймөкөөн. Дьара хоруйбут иччитигэр бүтэһиктээхтик туох диэн буоларый? Усть Нера диэн улуус киинэ буллаҕа дии. Өймөкөөн киинэ. Өймөкөөн, оччоҕуна Өймөкөөн. Да? Эһиги хоруйгут Өймөкөөн улууһугар бу Власова диэн ааттаах быраҕыллыбыт бөһүөлэк бар диэтигит. Хоруйа бу бөһүөлэк 1973 сылтан көмүс хостуур дьон олорбут бөһүөлэктэрэ буолар. Бу онно култуура дьиэтэ, балыыһа, оскуола, атыы эргиэн дьиэлэрэ барыта бааллар этэ. Уонна кэтэх дьиэлэри таһынан өссө икки этээстээх элбэх квартиралаах дьиэлэр кытта бааллар этэ. Уонна 1999 сыл 1998 сыллаахха Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын ыйааҕынан бу бөһүөлэги көтүрбүттэрэ уонна олохтоохторун атын нэһилиэктэргэ көһөттөрбүттэрэ. Оттон бу нэһилиэк 457 километр депутатскайтан тэйиччитэ. Ол ата Усуяна улууһа. Усуяна. Ити депутатскай диэбитим, но Усуяна. Усняра диэн бараҥҥын эйэхэ эппитим улус киинэ диэммин. Ол ата Усняра диэн Өмөкөөн улууһун киинэ. Онтон депутатскай киинэ бу Суяна улууһун киинэ буолар. Хомойуох иһин баалы биллибэт. Үһүс ыйытыыны кирэбит. Болҕойуҥ ыйытыы. Дьокуускай куораттан Светлана Попова ыйытар. Чыыһыланы нэдиэлэ күнүн аахпакка биэс күнү аттатылаҥ диэн. Биир икки үс диэбэккэ, нэдиэлэни бенедильник, вторник диэбэккэ, биэс күнү аттаан бириэмэ барда. Биэс күнү аттаан. Бүгүн хасын өйүн бэҕэһээ Бэҕэһээ бүгүн хасын өйүн иллэрээк. Ото күн оннук буоллаа дии. Иллэрээ күн бэҕэһээ, бүгүн сарсын бүгүн. Чыһыланы бүгүҥҥү таҕайын. Чыһыла хоох, неделя күнэ хоох. Иллэрээ күн таҕылар буолар. Саатар ини таайаххайын. Депутатский. Иллэрээ күн, бэҕэһээ бүгүн, сарсын өйүн. Оннук дии Сөбүлэһэбин. Өссө толкуйдугут туу? Хоруй беребит туу. Беребит. Оччоҕуна 14 секунда халбытын кэнтэ бириэмэни тохтотобут. Уонна Дера Надежда, быйытыга ким хоруй беребит? Василий хаҥырдыххара. Василий улахан барыгында. Василий эппиэттиэн баҕарар аха. Дьара Василий эппиэттиэн баҕарар диэн баардылар. Дьэ Василий маннык тиэппиэттибит. Иллэрээ күн, бэҕэһээ, бүгүн, сарсын уонна өйүүн. Эти хоруйдуур буоллаххытына, чыһыланан дэлэ күнүн аахпакка, 5 күнү аттаталаатахха, иллэрээ күн, бэҕэһээ, бүгүн, сарсын, өйүүн. Самай сөп. Ура! Ити курдук биһиги биир баалы ыллыбыт, үс көрөөччүбүт ыйытыытыгар, аны билигин өссө икки ыйытыы хаалла. Ол иннинэ сөтөгүл күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эһиги ыйытыыларгытын биһиги бу курдук билигин экраҥҥытыгар көстөр түлүпүн нүөмэригэр суруйаҥҥыт ыытыҥ. Бу манна эһиэхэ көрдөһүүлээхпит, ол курдук Олус чопчу уонна маннык биир уустук ыйытыыны буолбакка, эбэтэр биир хайысхаҕа буолбакка киэҥ билиги туһуланар, толкуйдатар ыйытыылары эһиги ыытаргыт буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Ото холобурдаан ыллах көрдөххө бу бэҕэһээ иллэрээ күн, бэҕэһээ сарсын бүгүн диэн курдук. Онон күнү доҕоттор көрөөччүлэрбит билигин өссө төгүл бу WhatsApp нөмерэ көстүрэҕис 914 279 сүрбэкки 62 диэн нөмергэ эһиги ыыта олоруҥ диэн бука барыгытын көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Биһинин бииргэ буолуҥ, кылгас реклама кэнниттэн өссө икки көрөөччүбүт ыытыгар бу хамаанда хоруйдуоҕа. Биһиэхэ Хатастан тэтимнэр кэлэн олороллор. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө киэһэнэн биһиги толкуйда оонньоо кый биэриини үлэтин салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ бастакы хамаандаҕа Хатастан кэлбит учуутал дьон тэтим хамаанда буолан кэлэн олороллор. Надежда Маркова, Василий Тихонов, Варвара Решетникова уонна Яна Портнягина. Дьэ биһиги көрөөччүлэрбит үс көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйдаатыбыт. Онтон билиҥҥитэ биир эрэ баалланарыбыт. Аны билигин икки ыйытыы хаалла. Кытаатыҥ. Аны бу икки ыйытыыга бэйэҕитигэр эмиэ баалла сурунуҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Билигин эмиэ ыйытыыны Дьокуускай куораттан Юрий Босиков биэрэр. Болҕойуҥ, ыйытыы. Саха сирин ханнык улууһа аҕыс оройуону кытта быысаһарый диэн. Бириэмэ барда. Быысыһарый? Границалаһарый. Саатта буолбутах, а? Мэ хаҥалас атыттар туоххаарый? Таатта. Тоҕо, чугас-чугас диэн да бүтэр ол Кыра-кыра улуустар буолаадьа быстарыгар турар буолаадьа. Ханнык аҕыс оройуон кытта быысыһарый? Быысыһарый диэн. Граничит. Илиҥ эҥэр диэки. Аа, ити диэки бары манна кыталлар. Мэ Хаҥалас, Чурапчы, Чурапчы, Усалдан, Усалдан улууһа. Усалдан. Амма. Нам. Эй, Бектанра. Василий Лигер микрофону баһалыста. Қандыга. Қандыга. Кирис Хажай Қандыга. Кирис Хажай Қандыган. Томпон улууһа буолар. Ханнык биир улуус аҕаһа Биир барыларын кытта ханнык ортотугар ханнык турар Он секунда халла. Ты примерно Чурапчы диэбиттэ. Бысаһар диэн. Бу Юрий Время бүттэ. Дерон Надежда. Бу ыйытыыга ким хоруй берер? Бу ыйытыыга Василий хоруйдуоҕа. Дер Василий. Кыргыттар бэйэтэ толкуйдан куйдан бараннар. Эйиэхэ. Тукуйду хатаатыбыт оннаттан Чурапчы диэҥҥэ кэллибит. Ханнык улуустары быысаһар диэн баһардыбыт Таатта, Мэхаҥалас, Хандыга, Амма, Усалдан. Усмай диэбик. Эй, ханна диэбиккитий? Сөбиир. Сөбдьэр хоруйбут Чурапчы улууһа диэн буолла. Саха сиригэр бу политическай картатынан ылан көрдөххө, аҕыс оройуону кытта Хылай аҕыс оройуону кытта быысаһар улуус бу Сахабыт сирин үрдүнэн биир эрэ баар. Ол Кэбээйи улууһа. Кэбээйи оройуона Нам, Уус Алдан, Томпо, Дьааҥы, Эбээн Бытантай, Эдьигээн уонна Бүлүү, Горнай улуустарын кытта быысаһар, бэтэргэ саамай элбэх улууһу кытта быысаһар улуус бу Кэбээйи буолар. Сөп, санааны түһэрбэппит. Улуустар биһиэнэ батахтар Өссө биир ыйытыы хаалла. Отуба Кэбээйи улууһугар дьыбы кытта. Ханна? Кэбээйи улууһугар. Дьахытын да дебит олата. Барыхпыт, хасын барых. Кэбээйигэ Бүлүүнэн да бараллар, Горнайынан да киирэн ааһаллар, Намынан да бараллар. Биһи билэр этибит дьоно. Сөп. Бүтэн бар. Бүтэн бар. Биир бэйэм Кэбээйигэ Бүлүүнэн да сылдьыбытым, Горнайынан да сылдьыбытым, Намынан да сылдьыбытым. Ол иһин тибин. Билигин бэһис ыйытыыны истэбит. Бэһис ыйытыыны биһиэхэ эмиэ Дьокуускай куораттан Степан Ноев ыйытар. Мехаскатын биэрбэтэх ыйытыыбыт маннык. Хаардьыт Бэргэн били кыыһы көрбүт, көрөн баран уҥмут, ол кэннэ тиллибит. Тахсан сүүрбүт, атын үрдүгэр олоро түспүт, сүүрдэн кэлэн дьиэтигэр көтөн түспүт. Хаардьыт Бэргэн ханан көтөн түспүтүй? Бириэмэ барда. Хаардьыт Бэргэн били кыыһы көрбүт. Уҥмут, тиллибит, сүүрбүт, атын үрдүгэр олорбут, сүүрдэн кэлэн дьиэтигэр көтөн түспүт. Сүүрдэн кэлэн атыттан түспүт туһуктаат. Аанынан көтөн түһэллэр дии. Туох Үксүгэр. Таабырын дии. Көтөн түспүт. Тоҕо кыһы көрөн баран арыйда кини. Кутахай. Тоҕо кыһы көрөн баран тиэххэ. Хаартыллар екен. Сүүрдэн кэлин дьиэтигэр көтөн түспүт. Маннык мээнэ хортох баҕалаах. Хаар күнтэн ууллубут. Онтон Тиллибит, тетре хаар буолбут сөп түспүт, уонна крышаҕа кэлэн түспүт. Атын өттүгэр олоро түспүт. Билигитигэр микрофону баһалысталын. Ким эппиттири? Ханан көтөн түспүт. Очо биһи хаар диһаны бүттүсэнии. Хаар маннык араһайдан олорор. Биреме бүттэ. Надежда, бу ыйытыга ким хоруй берерий? Бу ыйтыга бэйэм хоруйдаан көрүөм. Хаардьыт бэргэн диэн биһи санаабытыгар ити хаары ааттаабыттар быһалах диэн аатыбыт уонна били кыыһы көрбүт, көрөн баран уҥмут, ол аата кини ууллубут диэн, ууллан баран тиллибит диэн төттөрү муус буолбут. Онтон муус буолан баран күн көрбүтүгэр уу буолан сүүрбүт. А ол сүүрэн баран Төттөрү былыкка тахсыбыт. Төттөрү былыкка тахсыбыт ардах буолан дьиэрдитигэр түспүт диэн санаатыбыт. Примерно. Олох этэргэ дылы уһун киэҥ толкуй буолбут уонна ол ата хаардьыт бэргэммит хаар буолан ууллан үөһэ халлааҥҥа көтөн былыт буолан онтон ардах буолан түспүт диэн буолла. Хаардьыт Бэргэн диэн биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйаҕа бар персонаж кини дьиэтигэр аанынан көтөн түспүт. Ити да эппиппит. Аанынан көтөн түһэллэр. Аанынан көтөн түһэллэр. Ата Надежда бэйэҥ үчүгэй Боростой баайы буолбатах баһалаах диһэн аапы. Ол иннинэ ол кыннылар игин элбэх баайылар улуустар кэнтэ киһи тоха да итэҕэйбэт. Бес көрөччүбүт ыытыттан эһиги билиҥҥитэ биир баалы суруналлараҕыт ол да үчүгэй ааспыт сырыга биир даҕаны баал суох этэ. Оттон быһырыыга эһиэхэ биир баллааххыт. Билигин эһини кытары көрсүөххэ диирдибит, оттон үһүс түһүмэххэ эһигинниин хайаан даҕаны бу студияҕа көрсүөхпүт. Бастакы хамаандабытыгар махтанабыт, аны билигин биһиги студияҕа иккис хамаанданы көрсөбүт. Бары Бииргэ! Дьэрэ улахан күүстээх бары бииргэ диэн эр санааннан биһиги онньубутугар киирэ кэллилэр. Бука бары үөрэ-көтө икки хамаанданы көрсөбүт. Хамандыыр Чаҕыл Олегович Чекачев бу Якут лесресурс тэрилтэ ойуур хаһайыстыбатын салаатын начальнига буолар. Кини кэнниттэн олорор Наталья Васильевна Колодезникова экология айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһайыстыбатын министерствотын ойууру туһаныыны уонна харыстааһыны тэрийэр салаа сүрүннүүр специалиһа. Кини кэнниттэн бар Виталий Николаевич Слепцов Якут лесресурс тэрилтэ инженерэ, инженер-программиһа уонна Уйгулан Васильевич Васильев Якут лесресурс сүрүннүүр экономиһа. Үтүө кэһэнэ. Дьэ бу түөт бары айылҕа харыстабылыгар, ойуурга сыһыннаах үлэһиттэр буолаҕыт. Оттон уолаттарга арааһа биир ыйытыы буолара буолуо, ол сeni үлэҕит сүрүн төрүөтэ туохханы, эһиги тугу көрөҕүтүй истэҕитий, тугу контроллугутуй? Сүрүн. управлениебитин ойуур баһар Ойуур баһара. Ойуур баһартан хастыыр ойууру. Командабыт Харысхал диэн ааттаах. Харысхал диэн ааттаах. Харысхал командаҕа кирдэ. Отон Талия үлэн сүрүн суругу туохханый? Холобура бу баһаар ойуур умайбытын кэнниттэн биһиги үлэһиттэрбит тахсаннар ойуур бу кэннэ хайдах үүммүтүн хонтуруоллууллар, онно биһи эмиэ үлэлэһэбит. Уонна сүрүн үлэм оттон уонна прессаны кытта үлэлиибин, дьону кытта. Оччоҕуна ойуур баһаарын кэнниттэн ойуур төһө өр буолан баран чөлүгэр түһэр? Араастаах буолар. Холобура баһаарын аннынан да барар, үөһээнэн ылан да барар, ону элбэх сыл барар, ол гынан баран биһиги сыл аайы көбүтэн биэрэбит, холобура умайбыт мастары кэрдэн ылан биэрэбит. Сөп, махтал дьэ биһиги курдук Харысхал диэн ааттаах команданы кытары билигин бары ойуур сыһыаннаһытыгар уруй хаһырсыбатыгар сыһыаннаах үлэһиттэр бүгүн дьэ эһиги эмиэ көрөөччүлэр ыйытыыларыгар хоруйдуоххут. Билигин бастакы бэлэмҥит. Бэлэммит. Бэлэммит. Үчүгэй бастакы ыйытыыны Мэҥэ Хаҥаластан Александра Романова диэн биһиги көрөөччүбүт биэрэр. Эмиэ хаартыскатын ыыппатаҕа болҕойуҥ ыйытыы. 1925 сылларга ханнык экзотическай транспорынан Алдан уонна Большой Невер икки ардыгар таһаҕас таһаллар этэй? Бириэмэ барда. 1900 баһылахана. Сүрбаһылах. Алдан уонна Большой Невер. Экзотическай. Ити ол саҕана көмүс буолар, э? Алдан буоллаҕына Большой Невер буолар. Ити хаан? Били памятник бар де табалах. Первым геологом диэби курдук. Таба таба маннык экзотический буоллаҕына. Ну, ол таба Алдаҥа бар буолар диэн укуттан. Билигин да бар. Экзотический диэн буолан транспортынан диэн ол атын манна хакайргар хук. Хакайргар хук. Эһин канаман кини мен галсколор була. Кини табаны көрөн баран. Алдан же. Алдан. Оты кини мен галсколор дип, мен галсколор иппыны ол как раз ол трассанан баран истэхтэрэ баран кини көрөр бахараанан көрбүтү итер буолла. Иккинчи сүрбааллаах хадьы. Ол Александр Романова сүрбааллаттан билин хук. Бес, түөрт, Бириэмэ бүттэ. Биһи бэлэммит. Бэлэмҥит. Дьэрэ билигин Мэҥэ Хаҥаластан Александр Романова ыйытыытыгар ким хоруйдууруй чаҕыл? Уйгулан. Уйгулан. Дьэрэ Уйгулан, эһи санаҕытыгар сүрбэһис сылларга бу Алдан Большой Невер кырдытыгар ханнык экзотическай транспортынан таһаҕаһа таһаллар этэй? Бэйи экзотическай диэн тылтан хеттэрэн токуйдаан токуйдаан баран бөрбөлүт диэн эппекке кэллибит. Хоруйу иһиттибит, эһиги эттигит. Тыһыынча тоҕус сүрбэһис сылларга Алдан Большой Невер кырдыгар бөрбөлүтүнэн таһаҕаһа таһаллар этэ. Самай сөп. Дьэ, ити курдук бастакы ыйытыыга биир баалы ыллыбыт. Күн бэҕэһээ эмиэ ханнык эрэ биэриигэ истэн турардаахпын. Бу киин телевидение биэриитигэр бүрбүлүт биэһэн кыраадыс тымныыны кытта тулуйар диэн этэллэр уонна соҕуруу дойдуга эмиэ таһаҕас таһыыга түскүлэтэллэр. Бу биһиги Сахабыт сиригэр 1905 сылларга эмиэ бүрбүлүтүнэн таһаллар этэ. Билигин иккис ыйытыыны истэбит. Болҕойуҥ, ыйытыы. Тааттаттан Конан Мандаров ыйытар, аҕыс чурканы бэлэмнээри, бэлэмнээри маһы хастар биир наданый. Бириэмэ барда. Маһа, үүнэн турар, ха? То, аҕыс, аҕыс чурка, дьэ? Биир барда. Биир. Иккис. Ааҕан сире иккис. Үһүс. Төрдүс. Бэһис. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Аҕыс. Тоҕус. Тоҕустардаҕында. Чэ, булардыбыт, ха? Биир. Иккис. Тоҕо биир чур биир эрбиир. Тоҕо? Уже мас мас ытыр иха. Эн эн эрбэһэннах Ага, эрбээтин биир. Иккис. Үс. Төрт. Бес. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Тоҕус. Тоҕуста да. Оны сахала да бэрэттэр. Үчүдүк аҕаныр. Аҕыс чурканы. Аҕыс чурканы элбирге маһы хастар биир. Уон секунда. Хас тоҕус тоҕо диэн аахтыппатта. Бес. Эбэн хуллараллар. Төрт. Үс. Икки. Биир. Дебереме бүтте ыйытыыны ким хоруйдуруй? Бэм хоруйдум. Дьэ хаста? Аҕыс чурканы ылар буоллахпытына үүнэн турар маһы суулларарын кыттааҕан тоҕустар биибит. Тоҕустар биибит. Биһиги ыйытыыны иһиттибит. Билигин хоруйа сөбүн сыыһатын кылгас реклама кэнниттэн билиэхпит. Биһинин бииргэ болуҥ. Биһиэхэ Тааттаттан Конан Мандаров ыйытыытыгар аҕыс чурканы бэлэмнээри маһы хастар биир нааданы диэн ыйытыыга хоруйу Харысхал хамаанда тоҕуста диэн хоруйдаабыта. Үүнэн турар маһы тоҕуста бүүбүттэн. Онтон манна хоруйа ыйытыыбытыгар үүнэн турар маһы диэн бэлиэтэммэтэх этэ, хоруйа сэттэтэр бүүбүттэн. Бүтэр маһы. Хомойуох иһин, манна бал эбиллибэт. Ити курдук үчүгэй эһиги ырытаргытын улахан соҕустук дьон истэрин курдук гына кэпсэтэбит. Аны билин үһүс ыйытыыга киирэбит. Үһүс ыйытыыны Дьокуускай куораттан Зульяна Павлова ыйытар. Болҕойуҥ ыйытыы. Кэҕэ тоҕус сымыытын атын чыычаахтар уйаларыгар быраҕарый? Бириэмэ барда. Оҕолорун сымыттарын баттатар. Михаил сымыттарын баттатар. Атын бэйэтэ тоҕо уйаламмытай ол баар. Ата урук уруккаттан быраҕаа харбытта атын тохторго. Тоҕо уйаламмытай? Или туор шуточный вариант бар да туор Ох, Именно бэйэтэ уйаламмат бытта уйаланар дуу. Кини хаан паразит курдук буолар. Вопроспа туох диэн тоҕо бараҕар Били кэҕэ этэр бата ол этээдин этен уйатын үспүнэн туттубата был. Астаханы буолбата ини. Ото тоҕо оннук гынар. Амин эппиттиибин эчэ. Сымытын да. Тутукудан гынан. Тоҕо тоҕо именно кини бараҕарый? Сымытын бататар. Точно. Сымытын бататар диим. 5 секунда қалла. Бәйті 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 уйата бәйті уйата бәйті Время бүттэ. Уйата туттубат. Дьара чаҕыл хоруйу быһырыга ким берерий? Виталий бире. Виталий. Кэҕэ сымытын атын чычах уйаларыгар барар тоҕо дьэтэр кини кини бэйэтэ уйа туттуот ол иһин сымыытын баттатаар атын чычаахтарга бараҕан биэрэр. Ото тоҕо уйа туттубатый? Оччотугар икки сыйытыы буолар. Солото оһох. Наһаа этэ этэ сылдьар. Наһаа элбэхтэ этэр ол Наһаа элбэхтэ солото оһох. Уйа туттар солото оһох. Физиологически не заложено. Дьокуускай куоратын Зульяна Павлова ыйытыытыгар хоруйу эһиги уйа туттубат эрэ иһин диэтэттигит. Оттон кэҕэ элбэх сымыыты биирдэ сымыыттыыр. 15 эгин сымыыты, олну барытын кини иитэр кыаҕа суох. Ити биирэ, аны иккиһинэн кини үөннээх, дьааттаах үөннэринэн аһылыктанар, онон оҕолорун аһатар кыаҕа суох. Ол иһин кини оҕолорун иитэр кыаҕа суох. Все как раз туох Сыыһа. туох курдук подоплекалаах вопрос Ол иһин уйа туттар киниэхэ кырдьык наадата дуо? Билигин аны төрдүс ыйытыыны көрөбүт. Төрдүс ыйытыыны бүгүн Дьокуус Таатта улууһуттан тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Таатта улууһуттан тохсус кылаас үөрэнээччитэ Мишель Сивцев ыйытар. Болҕойуҥ ыйытыым. Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон суруйааччы музей төрүттээччилэрэ буолбакка өссө тугунан дьарыктанар этэй? Бириэмэ барда. Суорун омоллоон. Тугунан дьарыктанарый? Бэппинэ. Театр Суорун омоллоона тоҕо кини аатынан бэрдэбитэй? Суруйааччыта точно музей Суорун омоллоон суор олох билбэт эбиппин. Туох диэбитий? Уһанар деді. Олоҥхоһут деді. Суруйааччы диэбиттэр музей түртәші олоҥхоһут диэххэ Олоҥхоһут буолуо. Это хотя театр оперы и балета Суорун омоллоон аатынан Барын Үҥкүүһүт этилэр. Туох буолуо үһү? Үҥкүүһүт диэн кэлэр. Бес. Дьэ, это хос. Дэ время бүттэ. Яра хамандыр быһытынан киме хоруйдатаҕын? Хомойуох иһин суолун омоллоон уойбутун сүндүк бэт эбиппит. Ону тайан эрэ этэбит. Хоруй бэн бера. Бэн берем. Дэрэ? Тайан эрэ этиэхпитин сөп. Кини үҥкүү үҥкүүнү үөрэтэрин үҥкүүнү Саха үҥкүүһүт этэ диэх. Саха үҥкүүтүн биир төрүттээччи да буолуон сөп. Дмитрий Кононович Сивцев кырдьыга даҕаны балет либреттотын суруйбутунан биллэр. Дэлэҕэ даҕаны оттон кини аатын опера уонна балет государственный театра сүгүө дуо? Ол эрэн кини үҥкүүнэн дьарыктамматаҕа, үҥкүүһүт буолбатах этэ. Хомойуох иһин сыыһа. Сөптөөх хоруйунан көрдөххө Дмитрий Кононович Сивцев кини уруһуйдуур уонна хаартыскаҕа түһэрэр этэ. Кини уруһуйдьут уонна хаартыскаҕа олус табатык түһэрэр идэлээх этэ, оннук дьарыктаах этэ уонна иллэҥ кэмигэр кини оннук дьарыктанар этэ. Оччолорго оттон педтехникумҥа үөрэммит дьон бары даҕаны уруһуйдууллар этэ диэн ити аҕам саастаах дьон ахталлар уонна Дмитрий Кононович эмиэ оскуолаларынан сылдьан элбэхтэ хаартыскаҕа түһэрбит слайдынан хаартыскаҕа түһэрбитин көрдөрөн бу саха иһитин-хомуоһун эмиэ кини кэпсиирэ эбитэ үһү диэн бу оскуолаҕа оччолорго үөрэнэ сылдьыбыт дьон кэпсииллэр. Хомойуох иһин сыыһабыт суох. Э, сыыһабы, сыыһа буллан, хоруйбут суох. Билиҥҥитэ эһиги биир эрэ балга баллаах олороҕут, өссө биир ыйытыы хаалла. Мин депутатын тон эһин инэн ньобут этим команда эмиэ биир баллаах бу бастакы түһүмэҕи түмүктээбитэ. Онон эһиги билигин кэлэр ыйытыыга сөпкө хоруйдаатаххытынан биир баллынан куһарын тахсаҕыт. Билигин бэһис ыйытыыны болҕойобут. Өлүөхүмэттэн Федот Алексеев ыйытар. Ыт саһылы эккирэтэр түгэнигэр саһыл ыкка чэпчэкитик ситтэрбэт эбит. Куотарыгар туох албаһы туттара болуй? Ыйытыы барда. Булчуттар. Кини кутуруктаах буолан резко халыйар. Саһыл Эй, сыт таарыр буолуо. Кутай. Отен bir любой кыл курдук буту yeri oluyor diyorum. Ковахын bir мен Кини кертен ер. Туох ара албастаах ти. Атын. Тербет, тербет дейм. Вот Уйа ыттар ол. Вот экерден истен. Маска тачы да. Ыттыбатта. Албас албас. Ситтер хитен истен. Холу. Хиттербет. Резко поворот оҥорор. Кутуругунан таш сайыр. Кырдьык, эккирэтэн ситтэҕинэ, били Сал хыттах баайы. чугас кэллэ били Ол кутуругунан мэһэйдиирэ ол көрөрүгэр. хыттах баайы. Хытын таарар ол. Онтон хиргенер ол. Ыт. Саалы хүллэхэ хыттах баа болар бут. Кутуругунан сыттаһары таһары кутчання же. Бесе күндө халла? Кутуругунан. Тем бэм бити. Биремем бүттэ. Дәрі чағыл. Бэм эпети. Дәрі. Эпетнеһе бэбир ылабын диye. Өлүөхүмэттэн Алексей Федотов, Федот Алексеев ыйытыытыгар ыт саһылы киртер түгэнигэр саһыл ыкка чэпчэкитин ситтербэт, онуоха куотарыгар туох албаһа туттарый? Саһыл Ыттаах баа буолар дии бэйэтэ туттахха илиигэр игин сыта хаалан аалар. Онон биһи анаабытыгар ити туох курдук ким диэн туох баарый? Скунс курдук ыттаарара ол. Утуруктаан дуу хайдах туй. Онуоха ыт Ыт кырдык тохтоон ылар бу. Даша бара турар эмиэ онтон эмиэ хитэн ылана хитээр наана эмиэ ыттаһарар олу. Ол атыгар ол эбитэр кини албаһа сыт таһааран ыты кыратык тохтотор, онтон эмиэ төттөрү сүүрэр диэн. Эһи хоруйгутун иһиттибит, биһилынныбыт. Ыт саһылы эккирэтэр түгэнигэр саһыл ыкка чэпчэкитэ ситтэрбэт албаһа туохханы диэн Федот Алексеев ыйытыытыгар хоруйа саһыл эмискэ-эмискэ сүүрэн иһэн хайысхатын уларытар. Ол иһин ыт оннук этэргэ дылы саһыл курдук бэрт түгэнник хайысхатын уларыппат, инньэ гынан кыайан сиппэт. Дэлэҕэ даттан албын саһыл диэн аттыахтара да. Бастаан дьигинэн чубатык толкуйдаабытыҥ дии. Чаҕыл ол гынан баран хоруйбутугар олох атын буола хаалла. Дьэ билиҥҥи туругун оттон тэҥ-тэҥҥэ буоллубут биир-бииргэ бастакы түһүмэҕи биһиги Ити курдук биирдии баллаах түмүктээтибит. Күндү көрөөччүлэрбит, ыйытыыларгытын өссө төгүл ыҥырабыт. Эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын бу курдук толкуйдатар ыйытыыларгытын биэрэргитигэр ыҥырабыт. Бу WhatsApp нүөмэргитигэр нүөмэргэ хайаан даҕаны токка ыйытыы диэн бараҥҥыт ааккытын, суолгутун, араспаанньаҕытын уонна хаартыскаҕытын хоруйун эмиэ суруйан билэтэн ыытаарыҥ диэн эһигиттэн көрдөһөбүт. Оттон билигин биһиги эмиэ кылгас реклама тохтуубут, онтон үһүс түмэххэ көрсүөхпүт. Күнү доҕоттор өссө төгүл үтүө киэһэнэн биһиги үһүс түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Тэтимнэр уонна харысхаллар иккиэн утарыта көрсөн тураннар бүгүн биһиги республикабытыгар баар пааматынньыктарга памятниктары төһө билэллэр эбитий, олон памятниктары билигин биһиэхэ кырамытыр көһүннэхтэринэ ханан турарын таайыахтаахтар. Оттон көрөөччүлэрбит эмиэ көрө олоруҥ, бу памятнигы баҕар эн дойдугар баар буолуо. Эбэтэр эн эмиэ ханна баарын көрбүт дуу, истибит дуу, аахпыт да. Булуоххун эмиэ сөп. Дьэ билигин бэлэмнэнэбит, үчүгэйдик экраны болҕойобут, өскөтүн таҕысса даҕаны чуорааммытын тыһатабыт. Манна оонньуу быраабылатын быһыытынан эһигин чуорааны баттаан бараҥҥыт, толкуйдуу турбаппыт. Мин үскэ диэри аахтым, хоруй суох былааны салгыы барабыт. Үлэстибит. Дэрэн, бастакы хартыынаны болҕойобут. Аан бастаан тэтим хамаандата баттаата. Бу ханна барый? Биир, Саха сиригэр. икки, үс. Хоруй? Мин омос көрбүппэр бастаан Чурапчы диэн көрдүм, Боотур Уус диэн көрдүм, онно өрө көрдөх баары киһитэ иһинньигэс курдук. Киһитэ иһинньигэс курдук. Боотур буолбатах курдук. Манна чораны ким баттаабытынан эрэ хоруйдуур, билэр да буоллаххына эйиэхэ баал эбиллибэт. Этэн көр эрэ. Ити туохха турар? Кфен утары набережнайга. Дьокуускай куоракка да. Дьокуускай куоракка. Кыскай куоракка турар КФМ буолбакка КГФ Атыгар герба турар герба. Георгий Победоносец канаммыт. Ол иһин көрдөхпө хаччыга иһин көрбүтүм баар. Эрэ, хоруйу көрүҥ эрэ. Георгий Победоносец диэн Дьокуускай куорат. Билигин аны Бал кимиэхэ даҕаны биллибэтэ. Көннөрү эһиги дьэ билигин аны болҕойуҥ команда хартыына барда. Оппа дьара харысхаллар. Харысхаллар хоруйбут Нерюнгрига. Көрүҥ эрэ, сөп ту сыыһа ду. Харысхаллар эттилэр. Хоруйбут Миирнэ. Хоруйбут дьоҥҥанаммыт памятник. Хомойуох иһин Мирныйга бар. Сыыһа. Примерно Нерюнгри. Дьэ, аны билигин үһүс памятнига көрөбүт. Оппа, дьэ харысхаллар. Харысхаллар бары билэллэр эбит, ханна баарын көрбүттэр быһалаах. Көрүөҥ эрэ сөптү сыыһа дуу. Самай сөп, көтөрдөр мөккүөрдэрэ Таатта улууһугар айаннаан истэххинэ суол кытыытыгар турар биир эмиэ дьүһүйүү пааматынньык быһыытынан турар. Ытыргылы Таатта улууһугар баран истэххэ барыта пааматынньык, бэйэтэ эмиэ туспа музей курдук. Билигин төрдүс пааматынньык. Дьэ тэтимнэр олох. Аһары тэтимнээтим. Бэйэ бэйэти. Чөрөптү диэн көрөбүн да. Ол Чөрөптү диэххэй. Чөрөптү диибит. Диэн көҥүл ылбычча, хоруйбут чөрөпчү диэн буолла. Көрүҥ эрэ, сөптө сыыһа дуу? Боотур Уус. Бу кэллэ. Бастакы памятниги Боотур Ууска гынатан бараммын, билигин бу Боотур Уус памятнига Чурапчы улууһугар 2010 сыллаахха Манчаары оонньуутун ыһыаҕын саҕар кэмигэр арыллыбыта. Аны билигин бэһис памятнига болҕойобут. Ким да? Опа, аан бастаан харысхалларга баттанна. Покровскайга бастакы учуутал памятнига да. Диэн мен ыйытабын да эн миитин. Мен бастык Покровскайга бастакы учуутал памятнига. Бастакы учууталга анаммыт. Сөп. Тэтимнэр хоруйдарын көрүөҥ эрэ сөптө сыыһа дуу? Или үһэ билигин. Покровскайга бастакы учууталга Назар Борисовка анаммыт памятник бу Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка турар. Аны билигин алтыс памятниги болҕойобут. Оппа! Иккиэн чурааннарыгар чугаһан бараннар харысхаллар баттаатылар. Сунтар. Дера Наташа хоруйбутун Сунтар диэтибит. Көрүҥ эрэ. Борис Андреев самый сөп. Сунтар. Борис Андреев. Бу Сунтар улууһугар Элгээйи нэһилиэгэр баар айылҕа музейын төрүттээбит, элбэх чуучаланы оҥорбут, онон бу музей тэрийбит Борис Андреевка анаммыт памятник Сунтар улууһугар турар. Музейга сылдьыбыккыт? Да. Олус үчүгэй, этэргэ аан дойду экзотическай кыллар бу барыта бар жирафаҕа тиийэ. Дьэ уонна билигин сэттис бүтэһик памятнига көрөбүт. Оппа! Бэйбэлэр кытары быдьаһаллар, харысхаллар. Туох ти? Алтан. Ху-ху. Ити туох? Алдан, Алдан били көмүс бастакы первооткрывателем. Алдан диибит. Первооткрыв Алдан. Олох Наташа иннин биэрбэт, чаҕыл арыйа даҕан атыны тем баҕарбыта быһыылаах, хоруйбут Алдан диэн буолла. Самай сөп. Бу көмүһэр ылбыт Тарбукиҥҥа уонна Бертиҥҥа анаммыт пааматынньык бу Алдан улууһугар турар. Дьэ курдук бастакы биһигиттэн үһүс түһүмэхпитин түмүктээтибит уонна этэргэ дылы памятниктар ханна туралларын барытын даҕаны биллибит. Олус үчүгэй бүгүрдэ республикабытыгар суолталаах онно үгүс кылааттарын биэрбит дьоммутугар сэргэбитигэр памятниктар тураллар. Ханан туох памятник турарын биһиги бары билиэх тустаахпыт. Онон салгыы биһиги онньубут түмүктүүр түһүмэҕэр үктэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл биһиги ыҥырабыт толкуйда онньо кый биэри түмүктүүр түһүмэҕэр үктэнэн олоробут. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Бүгүн биһиэхэ Тэтим уонна Харысхал диэн командалар киирсэллэр. Хатас орто оскуолатын учууталлара уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар үлэлиир специалистэр. Бүгүн биһиэхэ оттон идэлээх союз холбоһуктарыттан кэлбиттэр ыччат түмсүүтүттэн, онуоха дьэ билигин эһигиттэн мин ыйытыахпын баҕарабын. Бу түмсүүгэ эһиги тугун аатый, Нуусаны хайдах үлэлиигитий? Мин буллаҕына быйыл бу 2018 сыл алтынньы 12 күнүгэр бэйэм молодежный совет риском образования диэн бар ол онон председателинэн талыллан олоробун. Ону үлэбин саҕалыахтаахпын. Ол онно биһиги улаан бу эдэр специалистар оскуола, детсад, студеннар, колледждар образованияҕа сыһыаннаах эдэр ыччат профсоюз ыччаттарын кытта үлэлэһиэхтээхпит биһиги икки сылга. Сөп. Олус үчүгэй үлэҕэр ситиһиилэри баҕарыахха. Дьара ойуур хаһыйсыта үлэлиир дьон эһэ хадда үлэлэһэти? Биһи интернаттарга көмөлөһөбүт, куратор куратордыыбыт оскуолаларга, аҕаларга, оскуолаларга. Уонна ме молодежный совет диэн баар эмиэ. Бу угулаан ыкса дьарыктанар. Сөп олататтан общественный үлэ курдук эмиэ барар булла. Эмиэ барар. Сөбүшүгэй дьаны билигин биһиги биирдии мүнүүтэлээх ыйытыыларбытыгар киирэбит. Бу хапытааннары олортубут. Дьэ уонна хапытааннар биир мүнүүтэ иһигэр төһөл бакыйтыга хоридулар эбит. Бу ырыга мен сахалыы тыллары этэбин, кинилэр тылнучалы тылбаһан этиэхтээхтэр. Дьэ биһиги бэйэбит кылбытын сүөрбүтүн, көтөрбүтүн сүүрэрбитин итиэннэ Үүнэн турар оппутун, маспытын, сахалыытын, нууччалыытын төһө билэр эбиппитий диэн тургутан көрүөххэ. Бастан туран Надежда эйигиттэн саҕалыыбыт уонна бастакы ыйытыыбыт эһиэхэ көтөргө, сүүрэргэ сыһыннаах буолуоҕа. Бэлэмҥин? Бэлэммин. Бириэмэ барда. Сиэгэн. Ой, дальше. Бүүчээн. Косуля. Сыыһан. Кулааһай. Косуля. Изүбір, изүбір қыз. Изүбір сөп. Бедер. Рысь. Сөп. Моҕотой. Бурундук. Сөп. Туртас. Вот кэлэ косуля. Сөп. Тугут. Тугут. Олененок. Сөп. Хаққат. Филин. Сова. Сөп. Қарабе. Сова. Филин. Сөп. Сова да болдун. Бочугурас. Бочугурас. Дальше. Көҕөн. Селезень. Утка. Баабыр. Баабыр. Да, араб. Суор. Суор. Хуох тура. Ворона дии. Хуох дальше. Татыйык. Татыйык чичах о жаврында болбутак. Ой, билбэт. Туллук. Ой, туллук, туллук, туллук. Простите. Надежда олох угу бокко түстэ быһыла. Дьэ, олох. Ытыстыһан бэлэхтиэххэ, кырдьыгы даҕаны бу биһиги оттон барытын даҕаны истэн билэр тыллар бу. Билэбин булла диэн. Бэйэм татыта хажаман татыйык диэн үҥкүөн саабиллээх. Онно билбэппин. Дьэ татыйык диэн час сахалыыны чылты тоҕо бити? Ол тоҕо билбэппин. Синица диэн эбит. Э, синица. Маннык ылан көрдөххө, сиигэн диэн росомаха, бүүчээн диэн кабарга, кулааһай диэн изюбр диэбитин көннөрбүтүн, бэдэр рыс, моҕотой бурундук, туртас дьэ косуля, барытын бары косуля дьаһатаатыбыт, тугут олененок биллэн турар, хаххан филин, хаар эбэ сова, тополярная сова диэн. Бочугурас рябчик, көҕөн кряква, утка Кряква, маны кряква диэн. Бабыр диэн тигры аттылар, сор диэн ворон. Сор ворон диэн. Бүтүмче ворон диэн. Ол мөҕүллэр гынным Татыйык диэн синица диэн булар. Сеп. Ити курдук оттон биһиги бир мүнүүтэҕэ барыта 14 көтөрү сүүрэри биллибит нуччалыы тылын сахалыттан нуччалыы тылбаһан. Махтал. Аны билигин эйэхэ кирэбит. Наһаа чэпчэки болара, эйэхэ үйөр хаһыста түллэр киһиэхэ бу ыйтылар. Ыйтылар наһаа үчүгэйдэр Онтон аны билигин эйэхэ от мас кэлэр. Үүнэн турар оппут, отоннор уонна мастар эмиэ киирэллэр. Сөп? Бэлэмҥин? Бэлэммин. Бириэмэ барда. Бөллөхүнэ. Халгы. Алтан төбө. Халгы. Сылгы иирэ. Халгы. Тэтиҥ. Асина. Сөп. Таҥара киитэ. Халгы. Бохсурҕан. Халгы. Сытыган эрбэһин. Эти пихта. А? Пих, пихта. Пихта, ох. Улаах отон. Брусника. Сөп. Ыарҕа. Можжевельник. Сыыһа лабыкта. Лишайник. Мух. Сыыһа кис тиҥилэҕэ. Княженика. Сыыһа гемия. Земляника. Сыыһа долохоно. Боярышник. Сөп. Титирик. Титирик. Лиственница да. Титирик диэн Титирик диэн молодая лиственница диэн мулуктаах этибит. Пихта диэн тимэх от буолуохата. Таҥара Туох? Эн ханна пихта диэбиккиний? Пихта. Сытыган эрбэһин диэн полынь булар. Эй, полынь, полынь. Пихта буолбатах эрбэһин. Бөллөхөнө диэн морошкабыт бөллөхөнө диэн эбит. Биһина морошка диэбитти. Алтан төбөтөн одуванчикпыт туку-туку ням-ням. Ира Ива Береговая диэн эбэтэр тальник тиэттерин эмиэ сөпөбүт. Тетиң асина таҥара киитэ незабудка. Орохтор сирсимаҕа диэн метеллэр. Бохсурҕан диэн подорожник. Сытыган эрбэһэммит дьапалыын, уулаах отоммут брусниковытын кытта өрдө була. Ыарга ерник диэн эбит, лабыкта ягель, кис тиҥилэҕэ костяника диэн эбит. Э, костяника. Би эмиэ малина. Долохона боярышник, титирик молодая лиственница, итинни тохтооппут ти, эмиэ 14 итига хоруйдааппыт. Малинаны би эмиэ дииллэр эбит. Книжника диэн кис тиҥилэҕэ кис тиҥилэҕэ костяника диэн атта. Костяника. Барыта биир биэһин уһа булуараха. Сәбдьэ даҕаттырычы көрдү биһиги манан оонньуубутун түмүктүбүт. Аны билигин үөрэ көтөн биһиэхэ студиябытыгар Алена Дюба киирэр. Ону үөрэ көтөн көрсөбүт. Мусталлар ырылах былыттар муҥутуур үөһэҕэ хайаҕа ырыалар ыралар сырдыктар ыҥырар курдуктар ырахха Олохпут кэрэтин үксэтэр, эриэккэс иэйии бар ырыа. Киһини киэргэтэр, үрдэтэр, кистэллээх дьикти бар ырыаҕа. Ырыа, ырыаны ыллаан, ырыа. Ый күндүн сулустар ыллыыллар, Күөх дьүрүм дьөрөгөлгө күөрэгэй, Эн биһикки эмиэ ыллыкка, Ырыата суох дьолубут кэрэгэй. Олохпут кэрэтин үксэтэр, Эриэккэс иэйии бар ырыаҕа, Киһини киэргэтэр, үрдэтэр, Кистэллээх дьикти бар ырыаҕа. Ырыа, ырыаны ыллаан, ырыа. Биһиги оонньуубут кыайыылаахтарын баһардыбыт. Ол курдук тэтимнэр уон баллаах тураллар, оттон харысхаллар сэттэ баллаах тураллар. Онон оонньуу кыайыылааҕынан тэтим таҕыста.